All the children suddenly ran off the platform very quickly. Börnin þau fóru svolítið fljótt í sætin sín. And the plan was I was going to have a special prayer for you. En ég hefði áætlað að hafa sérstaka bæn fyrir ykkur. So you'll just have to, I guess, stay there and I'll pray from here. En það er allt í lagi, kannski ég sitið þarna en ég byrð hérðan. But this is a prayer for you and for your leaders. Og þetta er bæn fyrir ykkur og fyrir leiðtogum ykkar. As you start this new adventure together. Þar sem að þið eru að hefja þetta nýja ævintýri saman. I can remember when I first started Pathfinders. Ég man þegar ég byrjaði fyrst í skátunum. It was a lot of fun. Það var sko mjög gaman. And I thought before I pray I'd like to read a Bible verse. En áður en að ég bið þá langar mér að lesa fyrir ykkur biblíuvers. I was looking at this verse during the week. Ég var einmitt að skoða þetta vers í vikunni. And I thought it would be a good verse to pray for you and your leaders as you begin. Og mér datt í hug að það væri gott að rifja þetta vers upp núna áður en að ég bið fyrir ykkur. This is a little bit of one of Paul's prayers. Þetta er nefnilega ein af bænum hans Páls. And this is in Philippians chapter 1. If you have your Bible, open your Bible. Þetta er í Filippi bréfinu og fyrsta kafla ef að þið eru með biblíur. In verse 9 he's praying that they will love each other more and more. Í 9. versinu þá er hann að biðja þess að þeir muni elska hvort annað meir og meir. Now, the next two verses, the Icelandic might be translated a little differently to the English. Kannski, stundum eru þýðingarnar ekki alveg eins. I'll get Toppa to read the Icelandic, verse 10 and 11. Okay, ekki níu, ekki númer níu. Just 10 and 11. Okay, so ég ætla að lesa þá 10 og 11. Svo að þér getið metið þá hluti rétt sem máli skipta og séu hreinir og ámælislausir til dags Krists, auðugir að réttlætis ávexti þeim, er fæst fyrir Jesu Krists til dýrðar og lofs Guði. Okay, even in some of the English translations, the idea might not be as clear as what I'm about to say. Jafnvel í sumum ensku þýðingunum að þá er þetta ekki alveg eins skýrt og ég vil bera fram núna. I'm using a particularly newer English translation which is quite helpful. Og ég með nýja þýðingu sem að hjálpar. Anyway, verse 10, he says, I want you to understand what really matters. Og í 10. versinu var einmitt verið að segja, svo þið getið skilið rétta sem virkilega skipti máli. So you're going to be having all sorts of fun things that you're going to be doing. So einmitt í landkönnuðunum þegar eru þar þá eru það að gera alls konar skemmtilega hluti. But Paul wants you to know what really matters. En Páll, hann vill að þið viti hvað virkilega skipti máli. And that is to be pure and blameless. Að vera hreinir og ámælislausir, sem sagt. Until Jesus comes again. Þar til að Jesus kemur. But it's this verse 11 that I really wanted to look at. En 11. versi langaði mig sérstaklega að athuga. And I'm just going to tell you the idea here. Ég ætla að segja ykkur bara aðeins hugmyndina hérna. He says, I want you to be filled with the character of Christ. Og hann segir, ég vil að þið séu fullir lindis einkunnar Krists. Because when you are filled with his character, vegna þess að þegar þið hafið hans lindis einkun, it says this will give much praise and glory to God. Því þá mun það gefa Guði mikla dýrð og lofgjörð. And it's that really that I want to pray for you. Og það er það sem að mig langar til þess að biðja fyrir ykkur hér. So all the things that you are doing will all lead
for that great ambition. Svo að allt sem að þið gerið, að það bendi á að stýri okkur að þessum atriðum. Of showing other people God's character in your life. Það að sýna öðrum Jesús. All right, let's pray. Skulum biðja. A Father in heaven, I pray for all the pathfinders here this morning. Góði Guð, ég bið fyrir öllum landkönnuðunum sem hér eru í dag. I pray for their leaders. Og ég bið fyrir leiðtogum þeirra. They will have lots of fun and interesting things to do in the months ahead. Ég bið að þeir mættu hafa margt skemmtilegt og athyglisvert að gera framundan. And I pray through all this time they will remember Paul's prayer. Og ég bið þess á meðan munu þau einnig muna eftir þessari bæn Páls. That the most wonderful thing in the world. Það að það yndislegasta hér í heimi is to have the character of Christ within them. Það að hafa Krist innra með okkur. That will lead to God being glorified. Sem leiðir það af sér að Guð er lofaður, að þú ert lofaður. May you fill them with your spirit. Við biðjum þess að þú fyllir þau af anda þínum. For that purpose. Fyrir þann tilgang. In Jesus' name. Í Jesu nafni, amen. We started a series before Christmas on love, sex and marriage. Byrjuðum predikunaröð fyrir jól sem að bar heitið kærleikur eða ást, kynlíf og hjónaband. And we're going to go back to that general subject. Og við ætlum að fara tilbaka aftur í þetta erindi. As there are more young people here today or thinking about pathfinders. Og þar sem að það ungt fólk hér og landkönnuðir. I thought I'd look at this story in Genesis 24 about Isaac and Rebekah. Þá hugsaði ég mér að athuga í fyrstu Mósebók kafla 24 sögunum Ísak og Rebekku. Now I know Owen, he's not going to get married, are you Owen? You're going to stay at home with us. Owen, hann þú ætlar ekki giftast þér þannig að þú ætlar bara að vera alltaf heima hjá mamma og pappa. I'm a little worried about Christiana. En ég með smá að gera Christiana. She was always going to stay at home with us, but I'm not quite so sure at the moment. Hún ætlaði alltaf að vera heima, en ég ekki alveg viss núna. But as you grow up, some of you may start thinking about who you might get married to. En þegar þið vaxtu úr grasi, að þá kannski byrjuð þið að hugsa, unga fólkið, hvort að þið viljið giftast eða hverjum þið viljið giftast. And so the question is, how will you know? Og spurningin þá, hvernig vitið þið hverjum þið eigið að giftast? A lot of times we think that we're going to suddenly find one by trial and error. Stundum höldum við að við munum finna einhvern í gegnum mikla erfiðleika. Let's date around and see if we can end up with the right one somehow. Ef við jafnvel verðum sem sagt förum á mörg stefnumót eða eigum marga kærustur eða kærasta og svo kannski vonandi finnum við að lokum þann rétta eða þá réttu. The only advice I had when I arrived in college. Eina ráði sem ég hefði fengið þegar ég kom í háskóla. Well, all that I remember at least. Minnsta kosti það sem ég man eftir. Is all is fair in love and war. Er að allt er gott í ást og stríði. And that got me into a whole heap of trouble. Og það kom mér í mikil vandræði. Not good advice at all. Sem var bara hreinlega ekki gott ráð. I prayed before I started to date anybody. Ég bað áður en að ég átti samband við nokkur. Because there was a girl I really wanted to date. Vegna þess að það var stúlka sem ég vildi virkilega vera með.
And God told me no. En Guð sagði nei. And I thought I was just, you know, imagining things, and if I just tried hard enough, it will work out. Gavin, you didn't tell me the topic before you asked me to translate. Kanske videos, du långt att komma fin. Jag har bättre. So you just behave yourself. Okay, so what did God say? He said no. Nej, han sa det nej. Ja, Gud sa nej, och vad mer då? Okay. That is smell awkward, Nuna. Yeah, he said no, but I decided to do it anyway. Han sagði nei, en ég ákvað samt að gera það sem ég vildi gera. Because I thought everything just matched together really great. Af því að mér fannst þetta bara ganga vel. And I wasted 5 years of my life. Og ég eyddi þarna 5 árum af mínu lífi. And it ended badly. Og það endaði illa. And I suppose I still feel the scars of going against what God had told me to do. Og ég held ég ennþá finni fyrir bara þeim afleiðingum að því að fara gegn vilja Guðs. I decided that I was never going to do that again. Og þá ákvað ég að gera þetta aldrei aftur. And I would only marry, I would just wait until God showed me the person and that was going to be it. Að ég myndi bara bíða þangað Guð sýndi mér hverjum ég ætti að giftast og það bara væri þannig. Some of my church members thought I was being very foolish. So sumir af mínum kirkjumeðlumum fannst ég vera bara bjáni. My mother was getting very desperate at the same time. Og mamma mín hafði miklar áhyggjur líka. And so I just my church members have said no, you should you know, there's a girl who's coming and you should look there. Og kirkju meðlumir voru greinlega að reyna hjálpa honum og stuðu, það ein stúlka sem kemur í dag og þú skalt horfa í þess átt. And lo and behold, that Sabbath, a girl from another country suddenly arrived in church. Og það var rétt, að það var stúlka sem var í heimsóknar öðru landi og kom í þessa kirkju. And I decided to break my principles. Og ég ákvað að brjóta þessar reglu sem ég hafði sett mér. And that wasn't, it did not end well either. Og það endaði heldur ekki vel. And this will not end very well if you don't. If it's not coming to an end, the dating. No. It was, well, I won't say any more about that story. Segja meir um þetta. But these things, you might laugh, but it was very painful to me. Við hlægjum kannski að þessu, en þetta var sársaukafullt. And we can find ourselves very easily in situations we wish we were not. Og stundum að þá setjum við sjálfan okkur í aðstæður sem að svo við óskuðum að vera ekki í. And as a result of that pain, I thought there has to be a better way than this. Og vegna þessara reynslu þá hugsaði það hlýtur að vera til betri leið. So someone I'd read somewhere that in Genesis 24 the story of Isaac and Rebecca was very helpful in finding principles to find a spouse. Og einhver hafði sagt mér að í þessari sögu Ísak og Rebekku væru meginreglur sem myndi hjálpa ungu fólki eða fólki til þess að finna lífsförunaut. And I thought, you know, that's a bit silly. Og ég hugsa, það var svolítið skrítið. That was 4,000 years ago. Því að það var fyrir 4,000 árum síðan. But I suppose in my desperation, I thought there must be biblical godly principles that can guide us. En ég hugsaði í örvæntingu minni, það hljóta að vera til guðlegar meginreglur í þessu. So this does not have to be trial and error and hurt. So þetta sé ekki svona erfitt og sárt. So I studied the passage and as a consequence I wrote my very first article in the review. So ég lærði þessa sögu og það leiddi af sér ég skrifaði fyrstu greinina mína í the review. I called it How to Find a Wife.
Ég kallaði það hvernig á finna konu. They didn't think that was a good title. Fannst það ekki góður titill. And they changed it to marriage is God's idea. Og þau breyttu því í hjónaband er Guðs, hugmynd Guðs. Which I guess is okay. Sem allt í lagi. Anyways, please open your Bibles to Genesis chapter 24. Okay, þá bara byrði ykkur að opna tryggninguna á þessum kafla 24 í fyrstu Mósebók. And I want to show you six principles for finding a spouse. Og mér langar til þess að sýna ykkur sex meginreglur sem við getum notað þegar við erum að leita af lífsförunauti. Okay, you can take notes on these six points if you want, or you can get a copy of this afterwards from me. Þú getur skrifa neður klósur eða þá þú getur fengið afrit hér á eftir. Okay, point one. Fyrsta, nú eitt bara, það ekki byrjun eða? Ja, ekki vers, bara eitt punktur. Eitt kapli, ó, nei, já, ok. Kapla. I haven't got there yet. Okay. 24. kafli. Og fyrsta meginreglan. God clears the way ahead. Guð undirbýr eða opnar leiðina framundan. Verse 6 and 7. Sjötta og sjöunda vers. Abraham tells his servant in verse 7. Abraham segir þjóni sínum í versi 7. God will send his angel before you so that you can get a wife for my son. Guð mun senda engil sinn á undan þér að þú megir þaðan fá syni mínum konu. Abraham was confident in the success of this mission. Og Abraham, hann var fullviss að þetta myndi ganga vel. Because God was going to send an angel ahead of the servant. Af því að Guð ætlaði að senda engil á undan þjóninum. The servant didn't have to make his own path. Þjónin þurfti ekki að finna sína eigin leið. He started off the journey confident that God was going to lead him. Heldur hófan ferðina alveg fullviss það að Guð myndi leiða. Ellen White says that Satan is busy trying to influence people who are completely unsuited to come together. Ellen White talar það að hinn illi sé upptekinn af því að reyna að tengja sama fólk sem á alls ekki saman. When Satan is at work to try and do that, you want to make sure that you are following God. Og þegar hann hefur það verkefni, þá viljum við enn frekar vera vissum að við fylgjum Guðs áætlunum. Point number two. Næsti punktur, næsta meginregla. Entrust the choosing to God. Treystu valinu til að Guðs, treystu vali Guðs. Look at verse 12. Þú athugar í 12. versi. The servant prays, O Lord God of my master Abraham, give me success today. Og þjónninn hann biður og segir Drottinn Guð húsbónda míns Abrahams, lát mér heppnast erindi mitt í dag. The servant saw that the source of wisdom and direction is in God. Þjónninn áttaði sig á að leiðsögnin kæmi frá Guði. Sometimes it's very hard to give the choice to God. Stundum erfitt að leyfa Guði að velja. Because God will choose someone we don't like. Af því stundum ekki hans tilfelli að þá velur Guð einhvern sem að hann sem að við viljum ekki. Ég var ekki að hlusta. I was sure growing up that God would choose someone that was really ugly to be my wife. Já. Þegar hann var ungur, þá bjóst hann nú ekki við miklu
Heldur hjælt hann að Guð myndi örugglega, hann treysti Guð ekki því hann myndi örugglega finna eitthvað ljótan þess, fyrir hann að giftast, ljóta. We can have some very strange ideas and have this idea that God is going to choose someone who's really bad. En auðvitað er þetta skrítin hugmynd og hann og við höldum stundum einmitt að Guð, hann muni velja eitthvað rangt, eitthvað slæmt fyrir okkur. If we allow the choosing to God, God will only give us the very best. En ef við leyfum Guð að velja, þá velur hann alltaf það besta fyrir okkur. Again, a little a quote from Ellen White that I've always found very helpful. En aftur að Ellen White, það er nokkuð sem hún segir sem ég finnst alltaf vera mjög hjálplegt. A sincere Christian einlægur kristinn einstaklingur will not advance their plans concerning marriage ganga fram í áætlunum sínum without knowing that God has approved his course, his án þess að vita það að Guð hafi samþykkt þessar áætlanir. He will not want to choose for himself. Hann mun ekki vilja bara velja sjálfur. But will feel that God must choose for him. Heldur vill það að Guð velji fyrir sig. And of course, God doesn't make mistakes, and he always makes good choices. Og sjálfsögðu þá gerir Guð ekki mistök og hann hefur alltaf góðar áætlanir. Point three. Þriðja meginreglan. Wait until you see the harmonization principle. Býttu þar til að þú sérð hvernig hlutin harmonization principle, hvernig hlutin passa saman eða yeah, how it to fits harmonize. Together. Yeah. Já, samhljóm, þar til að sérð samhljóm. I made this up. Ég bjó þessa meiröglu til. I mean this name, harmonization principle. Okay, nafnir, já, ekki meiröglu. If you look in verse 13 and 14. Í versi 13 og 14. Abraham's servant requests a sign to show that he's found the right girl. Þjónn Abrahams, að hann fer fram á tákn, þannig að hann viti hvort að hann hafi fundið réttu stúlkuna. And it's about whether the girl who is going to be the right one will offer to give the camels water. Og hann biður það að réttar stúlkan að hún muni bjóðast til þess að gefa kameldýrunum vatn. Now that would be a good sign to ask for today, wouldn't it? Það væri kannski væri það gott ráð í dag. Að biðja þetta tákn. Maybe it could be something like, you know, I pray that when my wheel has gone flat, the girl that offers to put the wheel back on will be my wife. Já, þá sem sagt, ef að það væri rétt að þá hvað heitir þú aftur? Guðbjartur, þá myndir þú giftast örugglega Guðbjarti. Hann skiptindi ekki þetta daginn. Ok, ef að þetta væri rétt að þá sem sagt myndir bíða eftir því að þessi stúlka myndir skipta dekka bílhjóðir. Just to clear this up, the tire got popped, Topper drove into some rocks. Já, bara til þess að útskýra þá óvart vorum við sem sagt með sprungið dekk daginn. And said that's for you to fix. Ég sagði það væri gott að vera ekki maður núna, sagði ég. Anyways, the servant chose this sign very specifically. It wasn't a random idea. Þjónninn bað sérstaklega þetta tákn, ekki bara eitthvað handahófskennt. And again, Ellen White pulls this out a little bit more. Og Ellen White, hún aðeins lítur augum að þessu. The servant asked for a sign that would demonstrate her character. Þjónninn biður þarna tákn sem að mun sína hennar lindisengum stúlkunar. And whether the character of the girl would fit into the character of the family. Og hvort að karakter þessara stúlku myndi passa saman við fjölskylduna sem að hún myndi síðar giftast inn í. So there's harmonization in two ways. Svo það er hægt að líta á þessa
samhljóm á tvennan hátt. There's the harmonization of character and personality. Það er samhljómur lindarsengunar og persónuleika. But what is really happening here is about harmony of purpose. En það sem skiptir meira máli er samhljómur tilgangs. Does the girl fit into the purposes of the young man? Passar þessi stúlka inn í tilgang, lífstilgang þessa unga manns? And if we think about going back to Genesis 1, Eve is called the helper, a helper for Adam. Og ef við lítum í fyrstu Mósebók, fyrsta í upphafi, að þá er Eva, hún er kölluð hjálp Adams. A helper for what? Hjálp fyrir hvað? A helper in the purposes that God had given Adam to do. Jú, hún er að hjálpa Adam í þeim tilgangi sem Guð hefur gefið Adam. Marriage is the bringing together of two people to be able to do God's purposes together. En hjónaband er einmitt það að færa tvo einstaklinga saman til þess að vinna á þeim tilgangi sem Guð hefur gefið þeim. Okay, point 4, verses 26 and 27. Fimmta meginregla, 26. og 7. vers. You will recognize that God has chosen. Þú munt átta þig á því að Guð hefur valið. Now, before Rebecca rushes home, áður en að Rebecca drífur sig heim, it says that the servant bowed down and worshipped the Lord. Þá segir að þjónninn hafi verse 26. Hérna lotið höfði og þakkað Guði. Now, he hadn't yet met Rebecca's family. Hann hafði ekki hitt fjölskyldu Rebekku. But he was confident that God had chosen. En hann var alveg viss að Guð hafði valið. But it wasn't just the servant who was convinced. Og það var ekki bara þjónninn sem var alveg viss. Ellen White notes that from what had taken place, Rebecca believed that God had selected her to be Isaac's wife. Heldur bendir Ellen White á það að líka Rebecca hafði fundið það hjá sér að Guð hefði valið hana til þess að vera kona Ísaks. Both parties could see that God was at work. Og þarna er það þess að báðir aðilar sem sjá Guð að verki. Number 5. Fimmta meginregla. Handle signs very carefully. Líttu á tákn varlega, farðu varlega með þegar þú horfir á tákn. Watch for God's guidance to be confirmed. Horfðu á leiðsögn Guðs að hún sé staðfest. Now, just because the servant believed that God had led him to the right person. Bara það að þjónninn tryði því að Guð hafði leitt hann að réttri manneskju. He did not automatically assume that her family would see it the same way. Þá leit hann ekki á það þannig kannski að fjölskyldan hennar myndi náttúrulega sjá það á sama hátt. Before he asked permission to take Rebecca back, he explained the whole story to the family. Áður en hann biður að fara með Rebekku, þá útskýrir hann allt fyrir fjölskylduna hennar. I remember when I was at college, someone came to one of my friends and said, God has told me we should be together. Ég man þegar ég var á skóla að þá kom einhver til vinar mín og sagði, Guð hefur sagt mér að við eigum að vera saman. And she said, well, God hasn't told me. Og hún sagði, en Guð hefur ekki sagt mér það. You have to be very careful about, quotes, signs. Við þurfum að fara varlega með tákn. When God directs, þegar Guð leiðir, other people will also be able to see it. Þá mun annað fólk líka sjá. And sixth, og sjötta meginreglan, following on from that, others will confirm that God has chosen. Að aðrir staðfesta þetta val Guðs. And you can see this verse 28 to 31, 50 and 51. Í versi 28 og alveg áfram að 58. Yeah, that's right. After Rebecca's brother Laban hears the story,
Eftir að bróðirinn að Rebekku, Laban, heyrir söguna. He goes out to the servant. Fer hann út til þjónsins. Verse 31. 31. vers. And says, come you who are blessed by the Lord. Segir, komdu inn, blessaður af drottni. So think about this. This is a guy he's never seen before. Hugsa þetta, þetta er maður sem hann hefur aldrei séð áður. This unknown person has come to ask to marry his sister. Óþekktur einstaklingur kemur og biður hönd systur hans. He hears the story and then he goes out and he says, come you who are blessed of the Lord. Hann heyrir söguna og svo fer hann bara út og segir, komdu, þú ert blessaður af Guði. How did he know he was some con man? Hvernig hann hefði geta, akkur hélt hann ekki að þetta væri einhver sem væri bara að blekja þau. Somehow, Laban had discerned in the circumstances that God was at work. En einhverju hluta vegna að þá út frá frásögninni taldi Laban að þetta væri rétt og væri frá Guði. Again, a short time later, Rebecca's father is told the story. Og stutt eftir þetta er faðir Rebekku sögð sagan. And then verse 50. Og í 50. versi. And Bethuel, her father, and Laban replied, this is from the Lord, we can say nothing to you one way or the other. Bethuel, faðir hennar, segir, þetta er frá drottni komið, við getum ekkert sagt við þig, hvorki illt né gott. It was clear that God had chosen. Þetta var skýrt að Guð hafði valið. When God is at work, þegar Guð vinnur, godly people around you will be able to affirm what you think God is saying or not. Að þá eru einstaklingar með guðlega visku sem að munu einnig staðfesta þetta þessa leiðsögn Guðs. And they'll also be able to tell you if you are deluded. Og munu líka geta sagt þér ef að þú ert jafnvel að gera ekki rétt. So the whole point here is that marriage is God's idea. So það sem við erum að líta á hér er einmitt að hjónaband er Guðs fyrirmynd. And when you choose to yield your will to his. Og þegar þú gefur þinn vilja undir hans vilja. He will choose for you. Að þá mun hann velja fyrir þig. So you don't have to be worried that God is going to be mysterious. So þú þarft ekki áhyggjur af því að það verði erfitt að komast að vilja Guðs. God is not going to whisper very quietly so you can't hear him. Hann mun ekki hvísla svo lágt að þú heyrir ekki í honum. At the right time with the right person God will be clear. Á réttum tíma að þá mun Guð sýna þér hver það er sem er þinn lífsförunaut. So if you long for God's guidance in this area. So ef þú þráir Guðs leiðsögn í þessum hluta lífs þíns. He will give it to you. Þá mun hann gefa þér það. And when you trust him, you can spare yourself an awful lot of struggle and pain at the same time. Og ef þú treystir honum, að þá sparar þér líka sársauka og tíma. Remember that God loves you very much. Mundu að Guð elskar þig mjög mikið. And he wants the very best. Og hann vill það allra besta fyrir þig. Let's pray. Skulum biðja. Father, thank you that your word has good counsel. Kæri faðir, þakka þér fyrir það orðið þitt getur gefið okkur góð ráð. And I pray particularly for those who are single today. Ég bið sérstaklega fyrir þeim sem eru einhleypir í dag. That you will give them the boldness to trust your word. Og ég bið þess að þeir mættu ganga fram djarulega í trausti á orði þínu. Boldness to trust your choice. Og að treysta þínu vali. Sometimes that can be a little frightening. Stundum getur það hrætt okkur. But I pray that no matter what the circumstances are. En ég bið þig hverjar svo sem aðstæðurnar eru. They will be faithful to you. Að þá séu þér trúfastir þér. Because you will be faithful to them.
vegna þess að þú munt vera trúfastur. I pray in Jesus' name. Í Jesu nafni. Amen. Amen.